Hiya Chorja, it's Misha Jamie, agus Thomas so I Ganamara ag an mó fethe cahir. Tá neartar the úntacha siúil idir crack, ceol, sport agus free. Carlum! Well, Cahill, how tar éis díreach teachtamach as an Cardlin Drumadóireachta. A bhaint tú vas? 1. Inistum, cén áit gur féidir léin písa beag ceola áilt leis na batí seo. Well, is good. An balla graffiti. Cén sort fuman inan sé? Sigsúla... Cén rud? Drummer. Drummer, cosúla, drummer, anias, anava. Cadí seo? Gatting. Gata mar sin, right, an tríla mi dé? Yeah. Right, 3, 2, héan. Cén sort fuman inan sé? Fuim ord. Fum ord, agus cad faoi de chlúsa, an raibh píana de chlúsa. No. Ní raibh bhí píana mó chlúsa. An tríla mi dé uormháin eile. Okay. Héan, 2, 3. Right, sin é, a raigling go dtíon céad áit eile mar sin. Cad é seo? Ahmad. Aimid, cad é enimid? Well, Tríla mi dé? Yeah. Right, léimisteach an son mar sin. 3, 2, héan. Rás ar fad, cén sort ceola anan sé sin? No fum. Fuim cinál costala banjo. Cosúla banjo, an tríla mi dé uormháin eile. Yeah. Rás ar fad. Éistum, tá mis sé géirigh uachtaróta, ma ceann út. Yeah. Mi ceann agat? Bit. Mar sin, a raigling.